O 50 60 ta buphang rok bai bahai khe rang manage khaisinani kuluk maliya. Ekdom aswk rang bai bahai kuluknai ba. Baire se thangsi masa on. Kangsa kangnwi dino phaiwi kunu lab kwrwi. Aboni sai baire thangkhe teisa rang kwbang mananw. Oi, rubber rabai kha da? Ni rabai khe komo kaisa no. Oh. Rubber scrap khosana hin haima se ang. Oh, khojari ta? Aw. Mo rubber buphang kisa tiya ba datin paithang ang ba. Tai tam khaina ba kisa tiya phan le mara sinai bile khoksa khoknwi le sabrina ba. Khoksa khoknwi bai le tam khaisina ba hino kun jaga se chukya. Bui lakh bai se rang thwngo tabuk. Chini o uansukma rok change ma khainai, om bai wngya, pusukya. Tai tamo le change wngna tong ba chini uansukma le. Hinkhe tabuk nini kok mote chwng boro rang brung brung mana ba. Rang brung brung jesa khe phano mana se nango future ni bagwi. Omsok bai bele chwng tongmaya ta. Chini future o cherai rok achai kha hwnkhe bono school porina rok rang nangya diba. Aboni bagwi rang nango. O rubber bai mang ekhere bwswk koi din tongsinani. Nogo mal mota mungsa bo kwrwi. Wak bo kwrwi, tok bo, tok phano se kwrwi. Bui hai phalwi lakh lakh mana boya. Abono ang kha o rubber bai mang bwsai khere gwi tongsinani. Baire rogo se thangnai hinwi uansuk tongsugo. Tam nwng baire rogo thana hin sai tongkho, nwng kobor dang thangkha. Bui baire rogo thangwi borok thwi tongbaima rok khwnaya da nwng? Thana nangya, parani phokir para o no kaham. Thana nangya, baire buiro mwsai bo mwsai bo para no tonglainani kwnwi khaino. Nini uansukma rok tei change wngliya da? Tamo takha hachwk bwrwi hai khe kok sai tongsugo. Oh. Chwng tamo hugo da huk khaiwi hachwgo thangwi aro da mai chai tongwi laisinai. Tabuk dino rang puisa mangsa nang hwnwi ya da. Tamo bujiya wng tong amo. Nini tongwi bai bahai khe tongna sa. Hui, nono ang tei kok khwnari maliya saibo. Nwng je khaina muchungma khaisidi. Ang rubber scrap scrap khosaliya thaka ang. Thani, thani. Atengno ang nono kunu kok rok phano sana muchungliya. Boi kok sakha daily mang kok walainani mang. Nwng ta thani hima khwnaya da, ang nogo thangwi phano rang 10,000 swk naiwi, aboni chwng pun tok rok rwlai mano hinwi sama khwnaya diba? Are, nwng tamo bujiya ang hino, aswk rang kom bai borok no sa. Osoi. Baire thangwi kisa phano somoi kolok kam khaiwi, rang kisa burungsa tuya khona amo samung khai paiya ta nogo. Dota sani. Nwng tamo ano bada khai hino, baire rogo thana ongkhor phuru rogo naidi ang thangwi kunu mungsa se rong khai. Aboni bagwino ta thani hinta, nwng kunu mungsa se wngwi thangkha hinkhe ani tei sabo tong ba. Ari, nwng tamo bujiya ang to? Ang tok da aro thangwi ratha chajaknani. Nwng tamo abono uansuk tongla abo? Ang ba baire thangwi 5-6 lakh swk aji tokha ang khai dokan kotor khai riwi tongphainai hinsi bwle. Nwng aborokno atwi tong. Chwng oro tongkha hwnkhe 20 bosor pore bo da unnoti wngmano ba. Aboni bagwino ang atwi khe uansugwi baire thana hinle chini songsarni bagwi se. Ta thani hima khwnaya da? Are nwng tamo bujiya tong kutuli. Ta thani hima khwnaya da? Naidi ang biyang biyang thanai se ulo khai. Bwthaga de. Dota thangsi de. Are, nwng ta asa ano bokhorok sari toni khe, baire thana rogo. Nwng no uansuk naila, nwng thais, nwng thangkha hinkhe ang haichung tam khai tongnani. Nwng naina la chini nok rok kha buini bai mwchang, bahai wngwi tong. Tamo bujiya tong abo. Nwng se bujidi, ta thangsidi. Je tongmani abono chalai tongsi wano. Nwng tamno chalai tongnani sa? Chini o tamle tongba ha? Kunu se kwrwi. Tabuk rubber pono sta dino sit kangni mano. Omo simi si. Tei tam tongba chini nogo? Tam bai chai tongnani sai tongno. Amsai bangya bole tabuk dino rang. Second to second rang mang nang tongo. Chwng am bai wngba. Bara ta khaisidi nwng ano. Ang thaka. Kaham khe naithani akon. Nono ang tei bada khaliya nwng saibo khwnaya. Ai tara bwthaga de. Tam sari mwnai? Biyang thana naisa dara. Yang ono lama lama bahai nai thango ta. Tam bahai? Chuwak naitugwi thango. Oh. Tam bahai sadi? Dara rang solok kisa riga de. Hai, tamo rang rok solok san tongkha bo. Nini bwsai le? Baire thaka bele. Oh, abono nukya ta nini bwsaino sapta kaisa rok wngwi thangkha. Dara, rang kisa 2000 swk tongkha rigadi. Ulo bo kam khaimani rang mankhe ri riwano. O mwnai, ani thani tabuk 2000 kwrwi wng tongkha ta. Ani pocket o 1500 tongo. 1500 narwkgra di. Rangni bagwi ta wana di. Rang ani thani buphang bulai hai khe tongo. Jephuru nango, aphuru sana bono riwano. Oro to 1500 si tongo do. Phiya ba ang mas kaisa naisingwi maya. Nwng koyek din bisingo ano ma rinai, ang nango. Ang miya si rang 3 lakh karingmani, obo 100 taka oro note mang se, 100 taka bundle mang karingmani tha. Ang yang thang kisa chuwak nungna hima se, abo joto chuwak nung pai ribai khamu. Do akon dara. De. Dara akon hambai, nono ang 3 din ni pore no ri riwano. Ridi, 3-4 din bisingo rina chesta khaidi, bujikha da. Ang tabuk yang thang thani bo tabuk chuwak bagwi se ma nung sini, bujikha da. Nini bwsai bo baire thango hwnkhe ba nwng chawai bono choli gadi. Bujikha da? Ridi, 3-4 din bisingo. Dara. Thangkha khai. Hai, mwnai tamsa bo, achomsa. Ano phai sok pai to. Kunu kam rok de na? Dara, nono tini ang rang rwna tongmani risi mangla kha. Ang se teisa nini thani nahana nangano. Ayang ni ma bo sori hamya wng tongkha. Bwswk twlangna ba rang? 3000 swk rohor di ta dara. 3000? Nwng ani 1500 swi tini rina phaina kok tongma bwle. Taisa se ulta twlangna se phaio. Do akon kok kwrwi, nini ama sori se hamya hwnkhe twlang di. Phiya ba sapta kaisa bisingo no ridi do. Do akon dara. Ani finance tongo, bike ni, gari rok ni loan tongo. Ang rina nango, sapta kaisa bisingo no ma rinai phiya. Aw dara. Tei kok ta pherdi phiya do. Do akon. Problem si wngwi tongkha hwnkhe nogo do twlang de. 1000, 2000, 3000. Oro 3000 ni. Thang di akon phat phat nai, sapta kaisa bisingo no ridi. Do akon dara, ang thangkha. Rang simi time moto time riya hwnkhe tam khlai. Rang to twlangwi tongo. Twlangwi tongo tho. Bono ang bo pheso khiklaino bono chi siniya kho. Bo haino ma gosiwano. Bo ani je samung khlainani haino ma gosiwano, bo raji mangano, bo ano siniya kho. Twlang di, twlang di. Tamo se nomna karingwi tongkha sido, nok bisingni nokhorya kho. Tini rang malangya hinkhe to. Bono ang tam khlai bo ano siniya kho bwla. Phaikha bwla, tabuk se koili koili khe mal le thasno. Dara tini rang siri mangala kha bwle. Tamo bo? Kumui no kara thungma hai khe nwng ba ano thung toni kha. Tini khwna hinwi ma ang nango bwle tini. Ani bwsai beton mankhai riwano. Oh, bophuru mai thaino, bophuru mai rano, bophuru mai mwchano. Abono ang aswk naisingwi tongmaya bwle mwnai. Dara tei kisa naisingkha de, ekdom problem wngsukha, aboni bagwi si. Hai mwnai, nini simi problem ya bwle, ani bo problem tongo. Bisima samani problem tongo, yathek samani problem tongo, bohok samani problem tongo, chanani muchungmani problem tongo, thongnani muchungmani problem tongo. Abo nwng saida manba? Saimaya mwnai. Nwng tini ridi ano jesa khe phano. Ani kwbangma problem tongo, ang solve khaina nango. Nono ang san khaino riu bwle. Nwng ano aswk ta guruk ri sidi. Yakha bo no ano kok thaisa nadi. Tamo dara sadi ta. O mwnai, nwng ano rang rinani himang himang, tini ya khwna, tini ya khwna, mang hinwi guruk ri tonikha. Ang nono bo maya nango, ang sai mano. Nwng bo rang puisa kwrwi no wngwi tongkha, nini bwsai bo to baire thango. Nini kupal belai no hamya, nwng sai man tongo. Ang to nono rang kwbangma no rikha, nwng bo to sai mano. Rang ajina bwswk kosto na. Hajira thana si 300 taka, 400 taka rok si mao sapungo. Hingkai ang nini oro rang naliya, nwng ani kaisa samung khlai ridi ta. Ang bo mayok khui tongmani balugwi tongkha, hingkai kisa ano Mai chari rikhe belai chanai ta. Mai khuroi moso deng bai phano kisa hinkhe ang nono o rang no maaf khai risinai ta. Hai dara, nini abo tamo hima kok, nwng ba nogo no mai ba mangso bai tangso bai khe chai tongma bwle, ang nono aswk rang rithai gilama, ani nogo mai khopsa chama bai le nwng ba ano maaf khai riglak ta. Hai hai, nwng ba tamo bujiya wngwi tongkha hino? Nwng hai mal kaham, nwng hai mal hit, nwng bai achugwi ang kisa mai chana muchungo, mosdeng bai phano, twi lugwi phano ma chakha khai. Ang nini oro rang mathai tongmani maaf khai rinai. Nwng buji maya da? Nwng hai mal kaham bai ang kisa kokrok salaina muchungo, kisa Kurukhetro juddo bo khlai naina muchungo ta. Dara, ang bujiya nini a judo sudo rok. Nwng ani nogo mai chai thang paina khe ba chai thang paidi, ani bwsai rang mankha hinkhe ang nono rang rw rwano. Abo ang saimanya. Nini bwsai beton maya sikang no ang nwng bai kaisa Kurukhetro juddo khlaina muchungo. Ang nwng bai Kurukhetro juddo ma khaiya hinkhe ang nono rang maaf khlai maya. Bo bujikha? Hoi dara, tam judo sudo rok sama kwlai khe ang kunu phano bujiya. Mai chana khe chai thang paidi, ani bwsai beton mankha hinkhe ang nono rang rw rwano. Nwng phaina se nanglak, ang no rw rw phaiano phaiwi. Mwnai, mal le kaham no nwng? Au dara. Phai tongo ang mai chanani. Mo khunju ber twi de. Khadi, tamo mo chwrai bwsa rok hai tongkha. Tamo? Do ano Khumulwng paro twi de. Hai, da Khumulwng parok se sanai se tong se dibor khiring khiring rogo. Nwng nai nai yang charo digi robot bagan mang bwsa naithok tong ton hari pura suja suja. Ma. Bura robot bagan a bolok rogo beri tongnai nang Khumulwng paro twi de ang saimanya do. Orang guri de nwng nai nai le hipok iko hari yong rabok srapjak. Ati Khumulwng park o nuk nukba, robot buphang buphang hari pokla kupulung kupulung. Ang saimanya bolong rogo boro robot bagan rok nai ang Khumulwng. Twi him de, biyang yang ang guri mano Khumulwng park thanai hai rang kwrwi tong tabuk bigra jora. Khumulwng achaiwi phaikhe. O mwnai, mwnai, bwtha gwnai bor thana la? O, bai ku yang on thani. O. Niko bor thana ba? Ang bo yang on thana ne. Kaham da tong bai? Kaham no tongo mwnai. Ang nono kok thaisa swngna hima se mwnai. Tamo kok bo bai, sadi ta. Ang khoroksa borok mal hino mwnai, nwng mal mane tamo saida man? Mal mane tamo hinkomo. Ang bo saimaliya bai. Baby, nwng saida man tam hin mal? Ho, mal? Sab sab ano khe bai abo? Thapacharan ni sab le. Thapacharan. Mal mane abo kunu ya borok kaham hin sama kok se. Bo mal o hinkana ta borok kaham hin sama kok se. Nwng khai tam siri twi saya la. O baby, hingke ang khe saisi maya, hingke ang bo tak nwng saisi khna o mal mane borok kaham hinwi. Hingke baby, nwng bo mal kaham no. Sabo bora ano mal kaham rok hin sai tokhe. Ang ba bo samang kok no sawa. Mal mane borok kaham ta. Ang bo kaham no ta, tei ta oro mal sal hin tong ba. Abo kunu ya bai, babo mal kaham hin samani abo. Nono borok hamjagwi sakana, borok kaham hin sama kok sabo. O, saisi maya hingka mwnai. Baby, hingke nwng bo mal kaham no bwla. Hui, ano mal, mal mang sajuka, ang hamya mal si, ano mal sal ta hindi, i bai si mal kaham. Wngko Thapacharan borok kaham hin saman si sao bai. Borok mal, mal hin tokha buguna. O Thapacharan tamo ano mal kaham ba hinma kwlai khna. Bono ang rang rithai, sui maya ni se bo joljak tongo. Se borok kaham bo hin tongo. Kun phan chap maliya mo. Nogo thangmung se ma hamu, dibor bo khek tokha. Tam sa mwnai. Rang khe rang ani ek mas lai thangkha. Nini bwsai beton makhna bwle. Nok nogo uaisa phaimani bo. Nogo si nukya, nok si doga sojak. Tabuk le rang hosiri ani, jesa khe phano hosiri. Sadi. Dara kosto mosto khe tei mas kaisa naisingra di. Beton man phano bo cholina nango hinwi kom si hosi o. Huh, ang tei bwswk naising sinai hino. Naisingmang, naisingmang, ang bo lengsuka bile. Nwng bo bujina nangkha. Nini nogo thangmani rang sanai hinoi, mai chanani hinoi. Nini nok siskari si rijak, tala si rijak. Hingkai bahai wnglainai hino, bahai wnglainai. Tabuk nono suja suja nang kok sai risi mano. O rang bo ang tei naliya, agini rang map. Ang nono teibo rang double si rinai. Nini bwsai bwswk beton man? Bwswk man? 8000. 8000 mano, ang nono 10,000 riwano. Nwng, nono ang direct sachinai. Nwng ang bai horsa phaikha kai, ang nono 10,000 rang rinai. Tom hin sari. Sirapsa bisingo nwng 10,000 man thangnai. Hindi. Kone! Nwng ano amtwi bwrwi hai de ma tongjak, phal chanai bwrwi hai. Ani rang tamo rimaya hino? Kone! Ani rang tamo rimaya hino? Hodi, hodi. Ani rang hodi. Hodi, yakhe ba ma thunai ta. Sikla ma tongnai ta. Yakhang buino jotono sai ribainai. Dunam khai ribainai. Dunam khai rinai. Yakhe himdi ang bai thunani horsa. Horsa hingke rang map. Rang map. Himdi tho. Himdi. Nwng da ano thapra rinai. Nwng da gosiya. Nwng ang bai horsa jesa khe phano mas ma thunani nangnai. Suima keram hai khe nwng haino rukthar ma phainai, mayo khuijagwi nwng, ha? Mai rutugwi ma phainai nwng, ano si siniya ku. Ano si siniya ku. Dara nwng tamo amtwi kok rok sai tongba, nwng ano amtwi bwrwi hai de ma tongjak. Rwano ba nini rang, jotino tei 2 din ni pore rwano nini rang. Amtwi kok rok sana nangya bele nwng. Akon dara tong khudi, ani bwsai call khai tokha. Hello. Tamo kok sai tong kha? Dara bai si kok sai tong le. Nini bai hingkhe dara se kwrwi bwla, borok dara rok phaikha sa ta khai. Naidi, ang kwrwi sani biyang biyang chwla rok bai de kok sai tong. Tamo nwng nini uansukma aswk sitra se, tamo ang nwng kwrwi sani kubuni chwla rok bai kok sai tongna sa? Ang khna nako kunu kok, olo rogo phano. Nono ta thani hin saya diba ang agino amtwi no wngano hinwi risi rokno nanglaiwi walaina nangano hinwi. Nwng kok sai tong kha, aswk somoi kolok kha rang salnai ha, aswk somoi kolok kok sai tong nango. Bwswk saka ba thaising se call khai kok saduro bwla bo rang san hor tokha hwnkha ba rang kam nangjak tokha bo bo. Ang bebak khaimani nwng call se romya do. Ai call romliya ta, ayango kok sai tongo hwnkha ba bo rang san hor tongo hwnkha ba bono bujok tongkha ta. Tei 2 din ni pore rwano hinwi. Da khana aswk kok ta sadi bui bai. Akon toni kha. Mo, tamni bagwi ba rang ba nahajakha mo thapla chalangnai thani ba. Nahaya khe nahaya tongmani chakha mo. Tabuk khe boroni se 2 din ni pore rang rikha bono ang. Wana sukha. Tale bo ano sikla tongna rok se logi san tong sio tabuk khai. Mo lachima singcha wng sukha. Boroni se rikha ang. Biyang thamai khalai o bwrwi, nogo masa phano kwrwi. Biyang thangkhe? O mwnai. Mwnai. Oi. O kumui sibla. Has phai khna. Tam kumui? Ni baila? Bai de, nwng se bai no mas burung burung rang borok hai maya hwnkhe, bai bo rang kwrwi wngwi buini thani rang namang namang namang, a rang nama borok bai no khat langkha. Nwng ta nono rang no sa haya sa? Ako nono call khanya khanya, chwng nini number bo maya. Nwng bai kunu khobor se kwrwi. Hwnkhe a bai no bo sai nai suka, aste aste khe pan riwano, kumui phano phaikha ton hinwi. Bwswk bo lachijak kha, bui bai dunam wngna kiri pho, rang solokno harchao hin sajakna kiri pho, ulo khe lachima sinjak wngano, hai wngano. Hinwi si mang se sai tongo hwnkha khe buphuru bo chwng kwrwi sani thang paikha, chwngno khe bwsa salang ba. Chwngno bo salangya, chwngbo saimiya. Onek din wng thangkha bo nogo kwrwi, tei tamo khaina tabuk. Tei kunu khaina kwrwi chwngbo. Mwnai, nini bai se kwrwi kha hwnkhe, ang bo nukhungo tongwi tamo khaile khaisina ba. Ang ma thangsinai ta. Mwnai, ang ani para o thangsinai. Olo rogo malai bo ang bai kok sadi ta. Kok rok saya ta tongdi. Thaka ang. Thang paikha ta tei tang khainjak, chwkhe narwkna muchung hin, bwrwkhe narwkna hino. Chini nok boya bile. Tai yong song saimano abo. Bihik se kwrwi hinwi bobo bwkha dukhu nangjak thang paikha hwnkhe. Atwng ta, tang khaina ba swngba. Nwng bo kunu phano saliya hwnkhe tong thangdi naitukgani phano chini saya hinwi. Ang tam hin sana sa aro. Kisa phano nasing maya da bo ano. Ayen phaiwi aswk dugan o rwna hin tongmani bo bai kwnwi khe imang swbai sika. Aswk da maya kwrwi wngna bo. Ereng mangsi borok rok.